Turpulanu yatinan ne ministeru administrasi estal liu husi programa PNDS niang sehari umaba emakibit laik sira iha munisipu hotu. Darang ne ministeru estal rekruta ona kasual iha munisipu sanolu resing rua inklui raiwa atu servisu hamotu ho ikipa tekniku PNDS. Hodi hari umakibit laik sira inklui halo rehabilitasaun ba sede suku iha munisipu sira. Pelanu ne kada aldea ida PNDS sehari umatolu ba komunidade kibit laik sira. PNDS ita conclui na fase início a nessa socialização a nível município, socialização a nível suku e mos conclui na survey baia uma tolu neve maka hetang ona candidato beneficiário. Então total uma neve maka se construi hatina ainda ne por volta de 1272 casas. Inclui raioa. Iha cada suku, iha aldea ida uma tolu. Ne ita hetang hoto na beneficiario ba iha uma sirane. Agora dadaw PNDS ita semana oing semana ida ne iha segunda-feira ekipa setumba hoto iha terreno para tuvel hahu na prosesu de aprazonamento ba iha UKL nerasi depois de sistema aprazonamento ita loke sistema aprazonamento ita espera katak iha inisio de fulan junho hahu na primeira pedra bahia construção uma kibit laik nerasi. Uma kibit laik usa sistema implementação atividades usa sistema PNDS ini yang ke komunidade rasik mak jere. Akizasaun bahia material construção ne maka husi kompanyia sira, kompanyia lokal sira, mabe construção uma ne usida komunidade sira maka se implement. Iha inisio de fulan junho ita hahu na ho primeira pedra. Peletakan batu pertama iha fulan junho, inisio de fulan junho. I komunitas sira bela ona hal umane ya fulan. Tipu umane ho model urua mak hanesang. Seis bejes seti, no sete bejes oitu. Osamentu bahari uma no halos rehabilitasaun basere suku sirane. Mai hosi osamentu jaral stadu tinan rihung rua rua nolu resing idaniang. Ho montante miliaun tolu nolu resing. Abrong Amral, Dilma Sujeti, Jemeng.